Ah, che si gira? Vai Happy Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday Happy birthday to you Auguri nonna? Auguri nonna Sessi Ma andate un bacio, dai Vieni vicino, ma che sembri piccola così Brava, come sei dolce Tanti auguri a te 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 Ah, battiamo le manine Le manine, batti le mani Ah, lui sta mangiando Ah, ah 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 Ah, ah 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 Ah, ah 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 Grazie a tutti.